intandaro yanje yo kuva muri MA nubwo bitari ngombwa ko ndabivuga mugabo nuko hari ibyo ntatunganirizwa kandi hari uko nari mfashwe cyo gituma bo ntituratunganirizwa turacari hariya mu butungane kuko je nisanze none bo nari mbyutse mu gatondo mbona banzaniye convocation maze kubona convocation ndavuga ati ibintu nibiki nje cyane nibaza yuko hari umuntu ufitane kuko nta muntu ugiranira nawe ingora ndavuga ati umuntu namukosheje igare canke nibiki ngiye kuyugurura mwene uku bambara ngo nita ndagenda kwita maze kugera hariya kandi ni direct muri sentare nkora pana guhera muri ntowe muri nkuru ndavuga ati ibintu ntibyoroshe kuko igituma nakubwiye ati batandukanye ku mitima kuko ubisanzwe umuntu mu gihe afise umutima wo gutahura kandi afise umutima w'ubuntu no gutahura ico umuntu yamumare cyangwa ico yamukoreye ego ilebre ko hari ico yankoreye muri jewe sivyo mugabo hari ico nanje namukoreye muri we kuko ibintu byose ni magiriranira kubera ko ntiyari gushobora kumfasha mu gihe ntinziza amafaranga tuvyumvikana. Ego rero nshuti bakunzi ba E+257 ndabaramukije ndabifiriza amahoro y'Imana bane namwe aho muherereye hose nkuko mubibona ni judycaellegi himbare hama inyuma ya kamera ni gogo contrat TV ni E+257 nkuko vyama murazi yuko kaje tuvuga kuri entertainment ikiganiro ni parcours tugire episode ya kabiri aho no musituri kumwe numwe mu baririmbyi b'abarundi yatanguye kera je namumenye muri 2013 niho namumenye today ari muri E+257 mu kiganiro parcours aho tuvugane ku byerekeye urugendo rw'ubuzima bwiwe muri musique izina ryiwe benshi mu muziki kuri MB data hama ibindi bitandukanye ni wabitwibwirira ni sawa ndaho urakomeye ndashima Imana vraiment aka kantu kari ngahe rwande kubwanwa nagahe n'ubwanwa nasutse naherutse basuka umushatsi wasubwana kugira bube burebure cyane oya nabusutse kubera ko ndaburetse bugira canguma ndabukoramwo kandi ndababara kubera nguma ndabukwega canguma bungora nturigera wimbira basi nko kubuma ndabumuye ahubwo mba ndabukweze buca busara Okay, ikiganiro cacu ni parcours aho kanje tuvuga ku vyerekeye ubuzima umu artiste aba yagiye aracamwo aratubwira ibitandukanye ikibazo cambe duhere ko sinzi ko twohera kure canke ko twohera hafi kurambaza sinda kwereka umbaritsa yego okay reka duhere ku ntango je MB datubwa mbere nkimumenya yari yitwa MB From MB From yabaye iki kugira ngo ahindure MB data mu bisanzwe umuntu mu gihe agomba kugira ikintu gishashura afise kuno musumeze ukavuga ati hari ibintu ntegetse guhindura kugira ngo nzu kundi kugira ngo abantu bambone ukundi nico gituma nashatse guhindura kugira ngo sinze nka MB Flow ahubwo nze mfise izina gireba ngo kuko ama flow yari menshi cyane ego MB data urahinduye izina wiswe MB data unahinduye na production yawe uhinduye style yawe ya music bukwi na bukwi ariko waramaze igihe kitari gito wahoze wanumye atamuntu numwe azi iyo wari wagiye hari habaye iki kugira ngo kajya gacerere gashobore kubaho hagati ya MB Flow na MB data kajya gacerere kahabaye kwari kugira ngo ntegure nyene kuza ndi MB data simbe MB Flow kuko urabona mu muziki w'Uburundi hari ibintu byinshi bikigoye ibintu byinshi bitugoye kuko urafise kubona kumenga ikigo gishobora mugabo ugasanga ntaco ushobora burya jidi mu kubaho kumuririmbyi n'ubuzima bugoye cyane gusa ni hamwe nyene abantu batabibona babona umuntu akora ikintu kikaba hiti mugabo ntibazi ibintu ahirgenda arahura nabyo canka gira iki mugabo nashatse kugira ngo ntegure ingene ntegezwa kuzubu nka MB data nico gituma nari nabuze MB Flow twari tumuzi nk'umuririmbyi aririmba igiswahili cyane bataje MB data n'umuririmbyi aririmba ikirundi giteye ubwoba hamwe kugira ukiriho urondera akazinduzi ndashaka kumenya kijya giswahili cagiye bo igiswahili nikijyanye naho ikintu nashatse kugira ngo manze kwanza mu Burundi bamanze bamenye ko natwe dushoboye ikintu burya kugira ngo umuvyayi umumenyeshe ko ikintu kizumanza kukimwerekera wenyene kugira ngo no hanze azogenda arakibwira nabandi ati burya ikintu cy'umwana wanje kimeze gutya kimeze ku rero abarundi kugira ngo bumvishe ikintu tegeza kubabwira mu rurimi bumva suko batumva izindi ndi barazumva ngabo bien sûr tegeza kubivuga mu rurimi kavukire kugira ngo tumanze dufati iwacu tumenyekane iwacu twumvisha abiwacu ico dushoboye kugira ngo natwe dushoboye kuririmba n'ibindi byo tugeza mu bihugu mpuzamakungu abaririmbyi benshi b'abarundi baratubwira bati we need to be international hama kugira ngo kugira umuntu ari abe international bisigura ko ategerezwa kuririmba indimi zindi nk'icongereza indimi nyene ziri international MB data wabibona gute ntago arico bivuze ico
aho turibesha nimba twavuga ko kugira twe international ko twuririmba indimi zo banyamahanga kugira ikintu ne dufate par exemple nk'aba Nigeria kugira ngo babe hit international handi babamenye baza ngo nta mufaransa azi Wizkid mu Burundi ntiturimba indirimbo za Wizkid none aririmba ikirundi siko biri ahubwo gusa indirimbo ari hit bari hit gusa nuko tudashigikira ibikorwa byacu kandi burya nabo bakurikirana ko babona kumenga million de view ni ibintu byabo bisanzwe bamaze kubigira kubera ko abantu babo bari update cyane mugabo natwe kandi na leta irabashigikira twe natwe ntidushigikirwa mugihe tutemerwa naho tutemerwa n'abavye ni gute abantu bonze bo twemera mugihe kugira ngo amahoro ahera mu nza agakwiragira hose burya tutemerwa ntidushoye kwemerwa n'abantu bo hanze yego turavye neza MB data ukiri MB Flow wakulana na Liza Classic ubaye MB data wari kwa Amiri ndashaka kumenya itandukaniro riri hagati y'abo bantu babiri kuri wewe no kuri carrière yawe bose nabakozi muri make novuga ko abakozi kandi bose barashoboye mugabo batandukanye ku mitima ko novuga yego uvuze ngo batandukanye ku mitima urashaka kumvisha abakunzi ba E+ abakunzi b'umuziki wa MB data abakunzi b'umuziki ndundi uko gutandukana ku mitima wewe wakubonye gute canke kumeze gute gutandukana ku mutima muri make novuga ko mu bisanzwe Liza Classic warubizi gusa warasanzwe unabizi ko yari we manager wanje rero warubizi kandi byari bizwi byose ko yari we manager wanje muri make novuga ko itandukana ry'umutima yuko n'umuntu ababara mugenzi we kandi umuntu atipfuza kujya gumba mugenzi we kandi umuntu atahura kandi akipfuza ibyupfuzo by'umuntu ko navyo bigira ikibanza nico namukundira yego turagiye muri MA production warakoze indirimbo zitandukanye nyinshi kandi gose naho ama video atari ikirenga ariko warakoze ibikora inka ndashaka kumenya intandaro yawe kuva muri MA intandaro yanje yo kuva muri MA nubwo bitari ngombwa ko ndabivuga mugabo nuko hari ibyo ntatunganirizwa kandi hari uko nari mfashwe cyo gituma yego nuko atatunganirizwa kandi hari uko yarafashwe maybe bitamuryohera turashaka kumenya waravuye muri MA haheze igihe kitari gito turumva yuko muri Mubutungane nuserukira MA byahereye he byatanguye gute mbega mwaratunganyirijwe canke ntituratunganirizwa turacari hariya mu Butungane kuko je nisanze none nari mbyutse mu gatondo mbona banzaniye convocation maze kubona convocation ndavuga ati ibintu nibiki nje cyane baza yuko hari umuntu ufitane kuko nta muntu ugiranira nawe ingora ndavuga ati umuntu namukosheje igare canke nibiki ngiye kuyugurura mwene uku bambara ngo nitabe ndagenda kwita maze kugera hariya kandi ni direct muri sentare nkora pana guhera muri ntowe muri nkuru ndavuga ati ibintu ntibyoroshe kuko igituma nakubwiye ati batandukanye ku mitima kuko ubisanzwe umuntu mu gihe afise umutima wo gutahura kandi afise umutima w'ubuntu no gutahura ico umuntu yamumare cyangwa ico yamukoreye ego ilevre ko hari ico yankoreye muri jewe sivyo mugabo hari ico nanje namukoreye muri we kuko ibintu byose ni magiriranire kubera ko ntiyari gushobora kumfasha mu gihe ntinziza amafaranga tuvyumvikana kuko nta muntu atazi yuko narakoze gusa maze kugenda nsanga niwe yanyitwariye ndavuga ati nta kibazo ntaco gusa byarangiye kuko ni bya bindi nyene focus kigaruka kandi ego uvuye muri MA naho nyene twarabonye agacerere ariko waciyuza sinzi ko nomvuga n'umuvuduko urenze warasohoye indirimbo nyinshi cyane mu mwanya uri muto byavuye kuki kujya gusora ziga ndirimbo n'izindi wari ufise muri stock zitari bwarangira izo nari mfise muri stock zisa n'izari zarangiye ntaco ko ego YouTube yanje yatwaye ibiki ntiyatwaye umutwe wanje kuko nkifise ngaha kandi nkaba nkifise Imana byose ibyo ndazi ko byose ni ibintu bitoye kuko nimba Imana yategetse ko ati mu 2021 niho bizohagararira nuko nyene bizohagarara sinzoshobora kugwana mugani mbavuze ati niho mbere uzohagurukira ubandanye nzogurukira icyo umutima nico ngize gikuru gusa no kumenya ko turi ku isi challenge ntizibura tegereza kuzicemo kugira ngo zidukomeze nubwo atari kuba we hari kuza nundi gusa ndamushimira kuko yanyigije kumenya yuko n'umuntu wa hafi yawe yoshoye kukurya uno musembi datakorana ishaka ariko akora indirimbo nyinshi zitandukanye ariko ntiyahisemo gusura kandi kwicara ngo ahindure style ndashaka kumenya ino style wayikundiye iki style uririmbamwo ukungene uririmba ikirundi ukungene uririmbana n'abarundi kazi banshi ukungene ukora ku buzima bwa misi yose buhari kandi ukagerageza ukabishira muri rythme umuntu wese ashoboye kuyumviriza yabo muto yabo mukuru igituma nayigumye ko nukugira ngo ngaragaze yuko byukuri muri MA byo nakora atari byo nahabwa nabo
ariko ivyo nakora nabikora ndavyihereza jewe kandi nubwo noba narakora ivyo bikorwa ni Imana yabikora kugira ngo bibandanye so umuntu yabikora kugira ngo bigire hari umunsi ugeze uzanirwa igiturire kugira ngo canke warishwa amafaranga kugira ngo uvuze indirimbo yanje okay byose ni Imana tu yeah. Uno musi iri mu minwe ya Brian Smith nkuko abantu benshi bariko barabibona amavideo yawe menshi ni wayakora kandi biraboneka ko mengo ariko araguherekeza mu bintu byawe byinshi mbega nigiki wovuga kuri Brian Smith kuko nawe nyine ariko araboneka mu buzima bwawe bwa misi yose boje no vuga ko ego turashobora kuvuga ngo abantu barahinduka canke bagira iki mugabo gusa ico umuntu yokora no gusenga ko ibihindura abantu satani ntiyigende hari nabandi tuvuga ngo ni satani mugabo gasanga abantu twenye turi amashetani gusa novuga ko Brian ni ikintu gikomeye mu buzima bwanje mu buzima nabayeho bubi ndiko nirukanswa na Amiri Brian yambaye hafi cyane no kuvuga ko nabandi twari kumwe nari baje ko nkoze team kugira ngo dukorane bose bagende barampemukira bagasubira inyuma kugira ngo bagende bagira iki bagende kumvuga nabi akaba basura kandi kugenda kundega navuze ibikumbeshera kugira ibiki mugabo ariko twagumye ko Brian ndamubwira ati nimba nawe ugomba kunsiga nta kibazo nzoguma ndumwe mugabo nimba ubona ko bikwiriye ko tugumana gumye umutima kuko mu ntambara niyo hava inyungu Brian aragerageza kunyumva uno musa rituricana nakwe tukavuga ati byukuri iyo twavuye n'imbari reka dukore kuko ico twipfuza gushika ko ni ikintu cicifuzo ko ico nasanze ivyiyumviro mfise na nivyo Brian afise ivyiyumviro Brian afise nivyo gushika kure no gukora ikintu kitamenyerewe canke kugira ngo niba aterura ikintu akivanye ngaha gishire ku rundi rwego co kimwe nanje urumva dutegeza gukora kandi mukumvikana kwacu kandi turatahura naburya ikintu cishe akazi gituma nakazi gasubira inyuma kubana mutumvikana canke mudatahurana mudafata ngo ibibazo byumwe bibazo by'ubundi kuko ntaco duhishanya turumwe dukora ikintu mu bumwe nico kiriko kiranatuma na success iboneka yeah. Ubuze ukonye bishaboneka nk'umengo warahuye n'ibintu byinshi byagiye biratraumatiza ubwenge bwawe umutima ukababara ndashaka kumenya muri carrière yawe yose kuva utangura gushika ubu ni giki co bacara gusiki uvuga uti n'umwana nzosiga ndakimubwiye nkuko benshi bakunze kubivuga ego nabonye indyarya mu buzima ico nico kintu nzobwira abantu ko n'umwana nuko gusa ntushoye kuvuga ngo ndabibwira abana cyangwa ngo ngiriki nababwira yuko kuri no si gusa hari abantu benshi ushoye kubona ko hari abantu mugabo ari ngyage abantu batipfuza uwundi ngo kwabega batipfuza kundi ko ushobora kuba umuntu ababazwa nuko uwundi ashoye gutera imbere ego kandi umuvyeyi utegeza kuvuga ati nimba naravyaye ndipfuza ko mwana nanje nayo yogera ku rundi rwego mugabo umuvyeyi abona ko umenga umwana ashoye kugera ku kintu yipfuza gushikako sinzi n'izina no muha ngira ngo wowe mutorera izina sinzi ngo hari abavyeyi ngo baraga abana babivyabananiye mbega Embidata yoraga umwana wiwe ibyo yawe yaraciyemwe akabona yuko ngo byamucintega akavuga ati non la je laisse no ndiko ndababara no munsi canke ndiko nca mu bibazo no munsi ko kandi nkagerageza kugwana nsenga n'Imana kugira ngo abana bandi kubyo byose ndabikora kugira ngo abana biwanje ntibazigira ba mu buzima nabayemo singoma ngo ndabivuge byose ngire gutekera mu hesa challenge mu buzima mugabo gen too much mbega Embidata yogirirwa ibakwe nka 2010 hama nkuko uvuga uti ngo narahuye n'indyarya zandyarya mwahura zikagaruka zikavuga ati dusubire ngo dukorane wo kwemera oya nta muntu ava mu gashongo yipfuza kugasubiramo ndavyibatse nuko nyene bimeze canke umuntu ava mu mwaku avuge ngo yoshoye kusubiramo shatse kuvuga gute ni nka example nipfuje gutanga uko nta muntu yavuga ngo ndi mu bitaro ndagwaye ndaremvye mukanya cavuga ngo je nipfuza ko musubiza mu bitaro kandi ko wari ugwaye ntibishoboka urumva nce gitumano bishobora kubera ko ikitakwishe araho kigushikana canke ikitaguhitanye kiraguhitaniza muri make ndamaze gutahura inge ntekezwa kubaho yeah. Embidata numwe mu baririmbyi uravye indirimbo ziwe nta musi numwe uzobona umukobwa amenyerewe ubakura he wewe bo ikintu cyose urumva tugerageza nica kintu nakubwiye no gukora ikintu uzi icuri kurakurikira apana gukora ikintu kugira ngo ukore gusa gukora ikintu uzi n'icuri uraviza kuri ico kintu ugomba gukora yeah. Abaririmbyi benshi mu Burundi barakunze kuvuga ukinda kwa ico kibazo ni kubera yuko abaririmbyi benshi mu Burundi bakunze kuvuga yuko kuronka queen video bigoye ariko Embidata vraiment sinzi ingene abadenisha ingene abaronka ingene babamuronderera Embidata umuziki wiwe sinzi ingene nona kivuga ico kintu ariko ndashaka kumenya neza na neza
kugira uronke queen video bigusaba umwanya ungana gute kuko turabona ko ari bashasha kandi hariho abaza bakabandanya mu bandi hariho abaza bakaca batakara ubigenza gute wewe bo muri makumanza kwanza kuraba umuntu ataraboneka kugira ngo niburi ntikibe cakindi gisa n'icuwundi kuko ico bushaka gukora kugira ngo umuntu aturakaninga ikintu wakoze nk'akarorero nk'umuntu ega ni nka kujya nyene uko twiye dukora ama video ni nka kujya umuntu abanye n'umugore par exemple no musi ndi kumwe na wewe sivyo ejo nkaca mbona uri kumwe n'ude kira muntu niya konaza bwa ati ujya mukobwa ari kumwe na imbidata muri misi yahera urumva ni cakindi kiguma kigera kumenga sikintu gifise ishusho nziza utegeza kurondera ikintu abandi batarakora kugira ngo wirebange canke wise hari n'umwe yafise gushika ugasanga dukoresheje yamaze gukora birashika mugabo aho bo sinzi ego imbere ko turangiza ikiganiro cacu ndashaka kumenya mbega imbidata career yiwe aho iri kwirerekeza ahabona gute bo aho iri kirerekeza je kubganje ndabisaba Imana nkugira nkasenga Imana kugira ngo ejo mbone ko ntegeza kuba heza ndafise kuvuga ngo mbona ko hazoba hakomeye cyane gusumba hazoba ari heza cyane gusumba mugabo apfana ivyizera ko muri make Bibiliya bose nzikira muntu wese Bibiliya kuko mvuga ico nizera Bibiliya tubwira neza ko ukwizera gutuma umuntu ashikira icyo atari gushikira kandi akizera ko gitotegerezwa kuba ariko kuciwe nje nkihangiro nihaye niryo kugerageza ko ngo mvuga ati umuziki ndundi ndawuterure kira muntu wese amenye ko natwe abarundi tubaho amenye ko natwe dushoboye canke nimba waba ariko barakora bamenye ko natwe dukora mbere kubasumba kuko tuvyemeranye ko mu Burundi hari impano zitandukanye kandi ndizigira Imana nico nsaba Imana sinzigere mpfa ico kintu ntagikoze nzofuma mpfa mfire mu kindi gihugu mvuga ati ndakubise shoka naka kandi yagakura ndabyizigiye ico gihugu cyo bari ca uri kuriyumvira kandi se shagiye guca muri Afrika ndavyiringira yego reka tugushimire cyane Mbidata reka nanje ndabashimire cyane nizere ko mwashoboye kumva urugendo rwa Mbidata kuva avuye kwa Liza Classic aho ubunye ari kwa Brian Smith nizere yuko mumeze neza kandi mwaryohewe ntimwegeye gukora subscribe kuri channel yacu hama like comment na share zivi wanyu murazi ko zamaze dufasha kandi mugende kugira followers kuri Facebook hamwe na Instagram yacu na yandi ndababwiye nico ciao mwande mukurikirana ibiganiro bya E+.